Okay, so I've decided to do the world. I'm sorry, not the world quest. The Arcan, because yeah, apparently this particular mission blocks you off from doing co-op, and I want to play with my friends. So yeah, and also, this is really like, dude, really shady from miHoYo. The fact that they lock, like, the story quests with keys, and not to mention you can only get keys from, like, doing daily commissions. So, like, you know, you can get, like, 4 commissions a day, and, like, yeah, you need 8 daily commissions to receive 1 key, and that key can be used to unlock 1 story quest. Now, I'm not sure how I feel about this. I kind of understand that because it's a free game, they need money and, like, revenue. Like, yeah, those bullshit, right? But it's kind of sad because I remember vividly when I was playing the closed beta on PS4, the final closed beta. I'm currently adventuring 32. When I was adventuring 31 and 32, I had like 4 quests in total, like 4 quests. And that's actually insane to think that, yo, if you're already adventuring 32, you won't have any other quests. Like 0, bro. After this, I'm not sure if I'll able to if I would have any other quests to do anymore, man. I don't know how to feel about that. But yeah, let's do this. Yeah, 来たね。約束は果たしたよ。君たちを助けられる人。眼神の戦隊が七星によって隠されたという難題を解決してくれる人を見つけた。で、そいつはどこにいるんだ？ルリ亭にいるのか？あ、ついてきて。接待を、いや、この国でいう食事会というおもてなしを用意した。おお、カッツィンズ。コース様、ようこそいらっしゃいました。個室をご用意いたしました。勝利様がお待ちしております。Nice asset load.Okay, looking at, like, so there was a survey by miHoYo for the game so far, and one of the things that they asked was, how do you feel about this picture? And I'll show you guys on screen right now. Oh, wait, never mind. After this. Oh, my. Ikemenja.紹介するよ。こちらは家業人で王城堂の角形勝利先生だ。うん、リーウェイで王城堂のような仕事はどうしても家業人との商売を避けられないからね。俺たちファデュイはこういう影の下を歩くお友達と付き合うのが好きなんだよ。影の下を歩く。はじめまして。お前たちがモンドで活躍した噂を耳にしたことがある。家業人、影、人を王女。あ、まさか王城堂っていうのは。そうだ、お前の想像通りだ。 Do you guys wanna play Guess the 声優 with me? 王城堂とは葬儀業者で、人々を安心して極楽浄土へと送り出すためにある。あれ。まさか勝利先生が殺し屋かと思ったのかな。ファデュイのお友達の中には確かに殺し屋はたくさんいるけど、王城堂は違うよ。少なくとも表向きはね。一応家業人だからね、詳細は言えない。とにかく君たちに紹介した理由は、俺なら
お前たちに岩王帝君の戦隊に合わせられる。 What?驚くことはないよ。天柱炎行幸の企みのせいで岩神の戦隊は隠されてしまったけど、まあまずは勝利先生の話を聞こう。岩王帝君は仙人たちの祖だが、仙人の一人だ。リーユへ数千年の歴史を見ていくと、仙人が去っていく傾向は紛れもない事実としてある。なぜなら時代が変わったからだ。絶運の間を訪れた時、そういう変化をお前たちも感じただろう。見ての通り、仙人の時代は遠ざかりつつあり、人の時代こそが徐々に現実となりつつあるんだ。昔、仙人が去ると盛大な儀式が執り行われていた。それがリーユへの伝統だ。しかし今回の件については、七星までもがその伝統をないがしろにしている。見ていられない。そうだよ、真犯人もまだ捕まってない。神殺し事件、それについて王城堂は気になどしていない。王城堂が気にしているのは、仙人を迎える芸仙儀式が盛大に行われている反面、さ、旅人よ、孔子殿からお前のことを聞いた。お前は風神の友人なのだろう。俺と共に岩神を送る儀式の準備をしてくれないか。ああ、よく考えてみても他に方法はなさそうだぞ。そうだよ、これ以上考えても結果は同じだ。Dude, his voice is so familiar. 天柱炎行幸、彼女は帝君の戦隊を見ることを禁じた。無事七神を訪ねたいのなら、君にはこの方法しか残ってない。その通りだ。総選儀式に参加することだけが、岩神の体に合うことのできる唯一の機会だろう。あ、納得したのなら俺についてこい。Bro, I swear to God, dude, yo. よし、これで俺の橋渡しとしての役目は終わった。どう？なかなかの結果だろう。Dude. さあ、行くなら早くした方がいい。俺のことは気にしないで。ここで崇拝いただいて、ついでに橋の使い方でも練習してるから。橋、難しいな。こいつ。旅人、神が去った城をその身で感じた後、リーユエという神のいる地を訪れ、お前はどう感じた？ I mean, he's from Shiznaya though, right? So I don't really care. ああ、神のいる地には3700年の歴史がある。これは七国の中でも最も古い。総選儀式を準備する過程もお前の旅の一部となり、お前の見聞を広めることになるだろう。リーユエは七国で最も繁栄している国であり、神の鎮座や七星の統治がある。それゆえファデュイの外交手段の多くはリーユエでは通用しない。七星の一人である行幸は常にファデュイを警戒している。おそらくそれこそ孔子が王城堂の力を借りた理由かもしれないな。総選儀式は孔子にとって何のメリットがあるんだ？それは知らないし知りたくもない。俺にとってファデュイはあくまで資金援助をするだけの存在だ。俺の望みはリーユエの伝統が人々に忘れられないことにある。Wait. So this guy's from Liyue then? Okay. これは孔子が提供してくれた最初の資金だ。使い切ったら彼に報告してまた資金をもらうといい。Okay.
Yes, Paimon. さあ、行こう。儀式の準備の第一歩は、神に釣り合う最高品質のヨドマリ石を見つけ出すことだ。Okay, so going back to what I was talking about before all of that, the survey had this picture right here, and it asked me, like, you know, how good it is, you know, how, like, what's your opinion on it. And playing this now, it felt as though that poster, like, that picture was, like, very, very important to the story. And don't, like,A disclaimer, I didn't watch the, like, the story thing, like, the story video or whatever that they released. Because I felt as though, like, dude, really, man? It's a free game, everyone's gonna enjoy it, and you're just gonna, like, pretty much spoil the premise of the story just like that, you know? Like, I get the premise of it, that, you know, ultimately we need to go back and get our sister, or, like, our you know,our sibling. But yeah, you know, I mean, I haven't watched it, so I can't really criticize the video anyway. Go and buy Noctilus Jades. So yeah, I think, I mean, that's just my take on it, but you know, it's just interesting. お客さん、海水港へようこそ。天然石で運試ししてみませんか？安くて面白い。その上、人儲けできるかもしれませんよ。天然石？いらないよ。オイラたちは、なんて石だっけ？ヨドマリ石。品質は少なくとも食傷級のものが必要だ。食傷級のヨドマリ石、観光客ではなかったのですね。失礼しました。すぐにお持ちいたします。こちらはいかがですか？海水港は老舗ですからね。この品質をご覧ください。まさに岩王帝君の贈り物ですぞ。安心してお選びください。このヨドマリ石、三つとも確かに綺麗だ。貴重なものに間違いないだろうな。でもどう選べばいいんだ？適当に選んで帰るか？ん？俺が決めるのか？いいだろう。俺が決めてよいのなら答えは簡単だ。お、答えは？全部もらうぞ。ありがとうございます。さすがお客様、お目が高い。待て待て、店主、今のなし。もう少し話し合うから。Paimon just wants the Mora. Oi! The ceremony is only one thing. If you buy it all, the Mora will be wasted three times, right? Mora? Oi! Actually, I didn't think about that problem. Huh? If you buy it, you have to think about Mora's needs.Also, I hate the fact that the camera's not, like, Paimon needs to be, like, a bit more, elevated, I guess, or, like, the camera needs to go lower. Dude, I'm sorry, man, I'm paying attention to these details. It kind of annoys me, I'm sorry. 何事もモラを考えなければならないなら、何事もモラに縛られることになる。True! That's actually really true. God damn it, man. モラは生まれながらに貨幣だが、貨幣は生まれながらにモラではない。節約が必要ないほどお金を持ってるのか。動揺することはない。たとえモラに縛られても、制限された状況で問題を解決する方法はある。ヨドマリ石品質の鑑定は確かに厄介だ。鉱石の品質に関わらず、その状態や色つや内部の模様に大した差は生まれないからな。ヨドマリ石は器具によって成形された後に、その品質の良し悪しが分かってくる。後になって店主に文句をつけても、お客さんの使った器具が良くなかった、
火のコントロールが悪かったなどの理由でごまかされるのがよくある手だ。危なかった。こういうのに騙されやすいんだよな。しかし正しい鑑定方法はちゃんとある。知識があれば目利きは可能だ。人の指を持って月を指し、持って惑い者に示すに、惑い者は指を見て月を見ず。どういう意味だ？指で月を指すと賢い人は月を指していることを理解するが、そうでない人は指を見て月を見ないという意味だ。Oh, that's a pretty good, ことわざ? I'm sorry, man. Being trilingual is fucking annoying sometimes. 模様、外面、これらは指だ。ヨドマリ石は夜間の照明に使用される奇跡で、輝度の大事さこそが月となる。Also, me being trilingual is kind of a lie because I can't really speak Japanese that fluently, but yeah, sometimes it gets to the point where I don't even remember the Indonesian or like the English word of it, and I just said like kotowaza right there. So, yeah. 上質なヨドマリ石は炎元素と相性がいい。すなわち、高温の環境下で強く光り、青い鉱石こそが品質の良いものだ。値千金に匹敵する玉石界隈の秘密をお前たちに教えたんだ。あとは実践してみろ。値千金。この先使う機会がなさそうなのが残念だ。Bro. 天守、戻ってきたぞ。少し焼いてみたいから石を貸してくれ。焼く？いけませんよお客さん。焼かれたら売り物になりません。それなら、まあいいでしょう。こうしましょう。3つの石から少しサンプルを削ってお渡しします。今日あったのも何かの縁ですから、それくらいは負けておきますよ。安心してくれ。商売のルールは分かっている。いい功績だと分かったなら損させるようなことはしない。 Okay, so we need to... ではこちらがサンプルです。彫刻刀で削りました。番号もつけてあります。薄すぎだろ。紙より薄い。いや、虫の羽よりも薄いぞ。ほぼ透明じゃないか。どうもどうも。この石たちはみんなお宝ですから、優しくしてあげませんと。万が一削りすぎたらこちらが大損してしまいますからね。でもこんなに薄いと火で焼いたらすぐ灰になっちゃわないか。商人から利益を奪うことは空腹の狼に食ったばかりの肉を吐き出せと言ってるのと同じことだ。仕方がない。しかし条件さえ整えばこの白片でも十分問題ないだろう。 See, did you guys heard that? Like that small pause? It's not that small, bro. どんな条件だ？炎で温度を上げながら水元素の力で石を守る。そうすればサンプルが一瞬で灰になることはない。 What the hell? Okay. おや？お客さん、そういった知識もお持ちとは助かります。先入観を交えずに論じただけだ。それに必ず買うという約束もせず、こちらはサンプルを要求している。じゃああとは実験できる場所を探さないと。But the kitchen is Xiangling's place. I'm gonna do it for the memes. 万民堂か？そうだな。シャンリンがいないうちに。So, damn it. いや、あそこは人が多く、万が一元素反応が暴走したら民衆に害を及ぼしかねない。そういったリスクは極力負いたくないな。あ、思い出した。モンドで見たんだ。ダダウパの谷のハウロウ族のヒルチャールがすごく大きな鍋を持ってたぞ。丈夫そうだったからあれなら元素反応に耐えられるはずだ。サンプルを持って早速行ってみようぜ。 All right, Noctilus Jade Sample。Noctilus Jade Sample.
Noctilus Jade sample. Okay, we have three samples, and I think, oh. Yo, those three are not gonna lie, my favorite shades of blue. That's pretty cool, actually. So, Dadopa George. Bruh, why is it so far away? Kaze no kuni ni ashi o hakobu no wa hisashiburi da. Mondo no yūjin wa Li Yue ni kuru tabi ni Dandelion Shu wo motte kite kureta. Bokka no shiro no meishi wa Smeir no Reishin Hebishi yori mo umai to mitomezaru o enai. Is it Diluc? No way his friend is Diluc. No way, dude. I mean, it's kind of possible they're both wealthy as shit, but Approach the giant cooking pot. Honestly, did not think that, like, this spot right here would take this long to be in a story. Well, it's our lab now. サンプルの番号と位置を注意して見とくぞ。じゃあ始めよう。結果が出るまで炎元素で大鍋を加熱するんだ。光が強くて青い鉱石が上質なものだって勝利が言ってたよな。 師匠の技を喰らいなさい。 Dude, I can't get enough of Paimon's lines, man. That is crazy. That is crazy talent right there. From Kaguya to Paimon, like, imagine, dude. お帰りなさい。 品物は取り置きしてありますよ。 どれにいたします？ How the excuse me? Wait, how am I supposed to know if, like, they're put in, like, in a triangular, like, how am I supposed to know? What? Third? Second? Third? Yeah, lucky. Honestly. かしこまりました. お気に召されたようで何よりです. ああ、3番のヨドマリ石を1箱もらうぞ. かしこまりました. ところで、 単なる好奇心ですが、お客さんはどうしてこれほど上質なヨドマリ石を必要とされているんですか？ ああ。
別に言っても支障はないから構わん。操船儀式の器具を作るためだ。操船？確かに噂は最近耳にしましたが、深く聞く勇気がなく信じておりませんでした。でもそれはつまり岩王帝君は本当に、はあ、信じられません。今の海水溝は昔と比べて少し衰えましたが、うちは代々岩王帝君の加護を受けてきたんです。言い伝えによると200年前に岩王帝君が城南を巡った際、道に迷ったことがあったそうで、その時この海水溝の匙で料理を召し上がったとか。もう過去のことですが、はあ、岩王帝君を送る儀式に使うものでしたら、この淀丸石は半額で構いません。どう？いいのか？今まであんなにケチだったのに。岩王帝君の加護がなければ今の貿易の都はありませんでした。商人としてそれで儲けを得ようだなんて思えません。くー、天守、その気持ちきっと岩王帝君にも伝わるぞ。リーゆえ七世とたゆまぬ努力を続ける商人たちの協力あれば、きっとリーゆえは今まで通り繁栄し続けることができるだろう。ありがとうございます。どうしたものか、こんなに泣いてたら金運が逃げてしまいますね。選び終わったことだし、ヨドマリ石を持って。 What？ おい待て、半額にはなったけどただじゃないんだぞ。 Okay, the reason why I said what was because he said 持って, which is basically like it's not the end of the sentence, but the subtitle had a period. Bruh. ああ、すまない、また支払いのことを忘れていた。どれ、うん、ない。おい、何が？モラがない。恥ずかしながらまた手落ちがあった。どうする、結構な額だぞ。あ、そうだ、講師から資金をもらってたよな。よかった、足りるか店主に確認してもらおう。 Okay, thank you for the cut, Mihoyo. 十分です、半額ならちょうどこれくらいになります。多少足りてませんが問題ありません。なあ、モラの件が解決したならそれでいい。ヨドマリ石を玉境台に持っていくぞ。一モラも出してないくせによく言うよな。ああ、確かに必要だな。今後は俺も善処する。二人のおかげで助かった。こいつ。This guy, man, this guy.